guys. Nung a zi bu film pi kam lu ya pi ni sang da. Pi u mre da. Sang sing da. Mai kai a lung te sang. Thank God for my reefer, man. This shit good. A mik di pe mak su pe kum tha le. Te bi lau. Ziembo gu film pe ta chai ka kat chang ziu da pi ta kam. Apu ziegene a sui sak sang tau ziembo gu pi kai ni chang da. Pi ne be lam du tew ta di zing, tak du tew keu lak, dui sak keu lak. Video ramme ngau lu, enjoy tewbe ramme ngau lu. Pau tew ting ne internet ge upload tew lei, sita da YouTube ge upload tew lei, sita da. Same sui meramme pi, la, ngai sang lei, ngau sang lei. Ala, sui ni ze. Thau lu ze, ngam di di de. Da ze, nui da la na, la ngai lau. Just do it! So just do it! Send tew wei lau, makane upload tew wei lau. Pi gene chang de lei zing gu ze, hangkat ko ai gene, king gu kai dibe ze. Pi ge sang lei, pi ge sang lei, mi lung wang chang sang lei. Tak, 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 tak. Ta sui. Dega, i de lei ze, a lung sing ne, a pau bam te ze, a lam pe la lei. Dega, upload tew lo lo mak na, i tew ge, pi hangge. Ziembo, ringtie lau, zindabad.